Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Jora kolokma romwi Tiprasa bosongni lukurok kaisa kaisa manthaino manani hwnkha hwnkhe chobao se nokharnani nango. Chobao nokharya hwnkhe mungsa manthaino phosi manya. Abo Roman script phano wngthung ya khe ba Greater Tipraland phano wngthung. Abono twiwino tini kok salainani bagwi chini oro nokrai wngwi phaiwi sokphaikha. Hinkhe chwng tei kaisa sai manlaibo bwskango no election bo phaiwi tongo, hinkhe election paimani yagulo le je Tiprasa bosongni demand tongma rok, je manthai tongma rok, aborok success de wngno, fulfill de wngno, aborok bo kaisa naisingjaknai, hinkhe abo jora no kok sanai. Abo twi rokno twi dului kok salaimani bagwino tinini kok lama achuklaimani. Hinkhe chwng puilano lamsogwi nalanai Tripura hasteni joto lukurokno Chini Khorango eba Chini Khorangni kok lamo ang norokni logio Suparna Jamatia tinini oro nokrai wngwi phaiwi sokphaikha TWF ni General Secretary tei Spokesperson Madam Gita Debbarma. Puilano bono lamsoklainai Chini Khorangni kok lamo. Ma'am, puilano belaino lamsogo Chini Khorango kok lamo manjakmani bagwi. Khulumkha tei belaino hambai ani bwkhar bisingni entire Chini Khorangni team tei especially Suparna nono belai kheno ang kha kaham tei chibai tei nai tongnai Chini Khorangni ani khajani rangchakni takhuk bukhuk borokno bahaino paiphlaiya hambai tei chobani chibai. Ma'am no question ni simi no chwng start khailai sinai, hinkhe kaisa question obono je nangkukmani tabukni jorao je choliwi tongmani je Roman script. Yes. Roman script no demand khaiwi tongo je chini manthaino chwngno ma rwnai, Roman script bai khe swinani chwngno sep khlaiwi ma rwnai. Tophano government song gosiya wngwi tongkha. Abono nwng bomtwi khlaiwi nai, nini statement tamo? Haino hai hambai, nini belai kheno vital, nini question swngmani. Mane jora bai belai kheno gwdaljak hinwi mano. Tamni bagwi hinkhe chwng joto sai mano, chini bwskango exam rok tongo. Chini Tripura Board of Secondary Education wngwi class 10 tei class 12, CBSE ni bahaino tongo, ICSE board ni bahaino tongo, class 10 and 12 board. So tabuk chini jara Kokborok subject nai porinai rok tabukni i jorao belai kheno kaisa mane uanama singcha kwlaijak, confuse wngya khe ba bwkhao belai kheno problems wngjak hai. Abo hai wngwi tongmani i jorao nwng i kok swngmani bagwi belai kheno hambai Suparna. Chini Kokborok Roman script, oboni history no jodi sanani thangkha hwnkhe ba salainani thangkha hwnkhe, o belai kheno long history hai se. Chwng joto sai mano, Kokborokno Roman script bai swinani bagwi chini movement start wngkha 1968 ni simi. Tini bwswk hwnkhe 2026. Se long, tamnai long back, long, long years back, 1968 ni simi bo struggle khlai phaimani je Kokborokno chwng Roman script bai swinani hwnwi. Hwnkhe ritimoto chwng nukha tamo, bini struggle ni history naikha hwnkhe chwng nukha je o language no as a state language hisabe chwng recognition mankha buphuru 1979 son 19 January. Abo hwnkhe The Tripura Official Language Amendment Act 1979 mutabek obono as a state language hisabe declare wngkha 1979, 19 January. Phiya aphuruni simino ba aboni swkangbo ei script no swinani bagwi Roman bai sanlai phaio. Kintu durbhagyobosoto o dino, je dino Roman script no state language hisabe, ari sorry, Kokborok language no state language hisabe declare khlaikha government, aphuru durbhagyobosoto bo script bai swinai abo kuno nirdharon khlai rwjakliya. Abono chini sobse mane khatarnak wngkha hai se. Thangte thangte chwng nukha tamo, 1990, 1 tarik June, 1st June 1990, kaisa notification ongkhorkha, abo wngkha Governor ni order bai. Totkalin Joint Secretary P R Acharjee bini soi khlaijak kaisa notification, abo hwnkhe Constitution of Script Selection Committee, Script Selection Committee for Development of Kokborok Language itself, o je committee ni bumung, bo nijino clear khe sai rwkha, a committee only for script selection khlainani bagwi constituted khlaijago. Buphuru khlaijak kha bo 1 tarik June 1990 o. A jaga chwng nukha, history nainai khe nukha a jaga 22 numbers chini a jaga committee tongo. Tabuk thwi thangjaknai borom gwnang Samacharan Tripura bo hwnkhe convener. Madam Korobi Debbarma, Principal of Women's College, bo hwnkhe convener, sorry, Samacharan Tripura hwnkhe chairman se. Samacharan Tripura thwi thangjaknai borom gwnang, bo hwnkhe chairman, Korobi Debbarma madam hwnkhe bo convener. Abo khe 22 jonani kaisa committee swnamwi borokno yapharwi rwjakha je Script Selection Committee for Development of Kokborok Language. Borok ritimoto samung khlaikha. Hwnkhe report bo borok submit khlaikha in favor of Roman script. Aphuruno first jeta committee wngmani. Aphuruno je Kokborokno swinani khe Roman script bai no swina nangnai hinwi borok, mane public ni demand, jonogonni demand, Tiprasarokni demand, abo khe borok submit khaikha. Haino hai submit khaimani pore bo abono negligence khlaiwi, sak nangya khlaiwi tonjakha. Again, tewaisa haino hai ditiyo bar committee khlai phikha government. A committee hinkhe second committee jatangmani hinkhe Kumud Kundo Chowdhury committee, one man committee. Phiyaba Kumud Kundo Chowdhury no proper accommodation rwjakliya. Bini sitting arrangement kwbangma samung khaina nang bwle. Abo rwjakyani bagwi bo kisudin samung khaimani pore hinkhe bo resign ri rwkha. Aboni pore third jeta committee abo hinkhe Upojati Bhasha Commission, constituted by the government of Tripura in the year of 2004. Orthat 2004 o haino hai Upojati Bhasha Commission hinwi kaisa committee khlaikha, under the chairmanship of Shri Pabitra Sarkar, 17 June. Pabitra Sarkar ni leadership o ba bini chairmanship o 2004, 17 tarik June haino hai tei kaisa third Bhasha Commission, Upojati Bhasha Commission hinwi committee swnam rwkha. Bo samung khaiwi 2005, 5 tarik August bo totkalin rajyoni mukhyamantri bini thani bo submission khlaikha. Abo bahaino in favor of Roman script. Aswk ekbar, duibar, tinbar committee khlaimani pore joto committee no do hoito second je committee tongmani, Kumud Kundo Chowdhury committee tongmani, abo maybe bini bo resign rwmani pore bo report submit khlailiya. Kintu first jeta khlaimani, Samacharan songni jeta tongmani, abo Roman script, ebong 2004 o jeta committee khlaijakmani, 2005 o jeta report submit wngmani, abo bahaino in favor of Roman script. Aro to tei wait khlainani kunu reason se kwrwikha. Jonogon nai tongo, public nai tongo, Tiprasa rok abono nai tongo, hwnkhe to nwng jodi development Tiprasa ni bagwi nai tongkha, Kokborok jodi development khlaina nwng bwkhao nini jodi uddokta tongkhe nwng ritimoto khlai rwkhamo. Kintu durbhagyobosoto till today, as of now, tabuk phano Kokborokno bo script bai swinai hinwi tabuk phano chwng andolon khlailai ma tongkhu. Phiyaba sobse uanama singcha wngkha obo se school, college, Kokborok subject already chalu wngwi thangkha. Professor rok to phai pai. Professor tongo, assistant professor tabuk tongo. Abo romdi 2019 da 20 rogo no abo recruitment wng thangkha. Tabuk in present o 18 numbers of Kokborok assistant professor tongo, 18 jona assistant professor tongo Kokborok subject ni. Phiya ang sana muchungma khe hai se, chwng chini oro more than 1 million borok, chini Tiprasa rok. chwng Kokborok salai tongjajao. Phiya i basa state language hisabe swikriti manmani pore bo, aswk kwbangma borok o basano sanai tongmani pore bo, aswksa bini struggle khlaimani pore bo, bini history tabuk sak porjonto ei rajyo sorkar responsibility government, ang tini obo sana muchungo, bo chini sentiment no rokha khlainani totally bo fail wngkha hai se. Bo fail wngkha hai se. Chini o jaga Tripura ni Tiprasarokni bwkhani je sentiment, obono bo rokha khlai manliya. Karon chwng tang saimano, each and everyone, world ni joto borok saimano, matribhasha hwnkhe matri dugdho soman. Wanjwi kok bai kaisa tongo, "Bina matribhasha mite na moner asha." Nwng nini mani kok sara, nini bwkhani asa kuno din nwng fulfill khlai maya. Buini kok nwng jeswk phano sai mandi. Chini mani kok bai chwng je kok ma sakha hwnkhe, chwng je comfort feel wngmani, abo chwng oino kuno kok bai sai maya. Khe ei holo chini Roman script ni history, tabuk hwnkhe chwng kwbangma base master degree complete khlai ongkhorkha, university ni theke ongkhorkha. Sobse bitorko mulok khlai tongkha tamo 6 to 10 jora, wngya khe ba 12 jora hwnkhe school rogo hwnkhe abono Bangla bai siri tongo. Jehetu chini o jagani boi rok jeta printed wngmani, obo to SCERT ni theke printed wngo, government ni songstha, hwnkhe o jaga borok jotono Bangla bai khlai. Phiya college o thangkha hwnkhe, wngya khe ba nini master degree wngkha nini oboni PG khainani thangkha hwnkhe nini Kokborok subject no twi. A jaga particular kuno syllabus, topics, mane boi akare kwrwi. Bibhinno jagani topics collect khai se pori laimani ba. Aro khai English bai no ba Roman script bai no choli tongo. Roman script bai no silai tongo. Hwnkhe phiya a jaga hwnkhe kunu bada kwrwi. Hwnkhe chini student no bwswk jora twi controversy khiklai rwkha nang uansugwi naidi. Bo 1 ni simi 12 jora pori thangkha Bengali script bai. Ayang khe English bai, mane ayang khe Roman English bai, Roman bai. Phiya ba chwng jotono chini bororok to Roman no swinani hinwi sanlaimani bagwi Bangla script bai pori tong phano borok swinani hinkhai Roman bai no favor khaio hai se. Roman bai no favor khaio. Chwng kwbangma ang jokhon school o samung khlai tong phuru as a teacher hisabe. Chwng kwbangma curriculum activities khlaina thang khe borokno gan rok rwchap rwkha khe, kaisa gan rok norok swrwngjak tongkhai swi tubudi hinkhai borok swi tiphaio. Tam bai swi tubu hinkhai jotono Roman bai. Roman bai. Whereas school o kintu Bangla bai se class khlai tongo. Hwnkhe a jagano chwng saimano chini bororok Roman bai no swinani comfortable feel khlaio. Hwnkhe tei kaisa kok do, tei kaisa kok hwnkhe chwng o jaga bui khe hwnwi mano, ba Bangali bosongni bororok hwnwi mano, je borok chwngno naislerjagwi chini Bengali script no adopt khaiya hwnwi mano. Kintu na abo ya. Tabuk tei kaisa kwtal kok choli tongkha Devanagari. Devanagari. Devanagari no chwng tangwi naiya, ebong Bangla no, Bangla script no chwng tangwi naimiya, aboni kwbangma reason tongo. O reason rok khe hai, ang nwng bai kisa sana muchungmani. Chini kok, chini word, chwng joto uchcharon khlaimani. Chini Kokborok obo hwnkhe w ni uchcharon bisi bango. Jemon naidi nwng, mane nwng, ang, twi, swtwi theke arambo khai, everything chini w ni word no chwng bisi uchcharon bisi chwng use khaio chini Kokborok bo. Hinkhe nwng Bangla ni jeswk phano PhD phano nai nwng wngkodi. Bhashabid phano wngwi thai nwng Bangla borok w shobdo mansinai ba. Kwrwi bwle nwng Bangla w shobdo. Hinkhe nini bhasano nwng swinani thangkha hinkhe swima sing bai wngya bwle na. I language no, i kok no nwng bini uchcharon no sothik khai narwgwi, bini pronunciation no thik thik babe narwgwi nwng written form o ma tubunai. Sama bai simi wngya. Hinkhe nini written form o twlangnani hinkhe no w ni uchcharon phai tong aro, jeta Ingraji alphabet ni ba Roman alphabet ni chwng W bai abono manage khaio. Hinkhe abo Bangla o kwrwi ni bagwi chwng swi manya. Obono se ang borokno tamungwi bujiya wngkha, abo se belai kheno uanao. Tabuk bortoman government tangwi abono bujiya. Nini bigoto dini government abono tangwi bujiya. Borok tamni bagwi chini kok, chini word no aswk interfere khlaikha, obo chwng mano. Chwng jeswk educated borok phano wngthung, jeswk scientist phano wngthung, chwng bongni bwsano chwng hat darwba. Ani matri bwsa to ang se sinai ble, ani kok bo word ba, bo script bai sikai sothik khe ang swiman ang se sinai ble. Nwng ta wak khe bahai khe sinai do sakadi. Nini je Devanagari swinani hwnlaio. I Devanagari nwng wa ni uchcharon se khe bahai khe sinai. Ang khoroksa borok bai face wngmani tongo ani life o. Bo khai, mane, wngkha ta, tam sanai bono, bo aphuru bono, obono ano force khaio. Norok aswk controversy wngwi tongkhai tamungwi nongni Kokborok no eighth schedule hapmani hinkhe tamungwi norok Devanagari naiya. Ang bono sakha, "Thik ase bhaiya," Hindi bai ma sakha ta, "Thik ase bhaiya, main aapko do word deta hoon, aap usko Devanagari script se mujhe lekh ke aur uska uchcharan karke dikhao," hinwi sakha. "Kaun sa word?" Hinkhe ang sakha, "Twi." Twi. Hinkhe bo, "Twi to kwrwi no, twi to kwrwi no." Twi. "Are ye kaise likhega, kaise likhega?" Bolo khe, "Twi se kho." Aphuru sakha ta, "Aap uchcharan karo," hinkhe, "Twi." "Mera word to twi nahi hota, wo to twi hona hai. Aapko to twi likhna hai." Aphuru khe bo ekdom kolom beraui, "Bhabhi ji, aap log Romani le lijiye," hinwi ma hinkha. Mane, je Devanagari hwnai, tabuk in presence o je Devanagari san tongnai rok, borok nang obose swngna muchung hai je through nongni channel ni bisingtwi. Norok nijini bumung se swigra di swkang. Devanagari bai nijini bumung se swigra di. Signature tangwi Roman bai rw borok. Chini tabuk chwng to dirghodin sani phaikha, chwngno to deprive khlai tongkha. Je rwya hwnai rok, even Kokborok spoken je borok, Devanagari sannai rok, borokno tabuk signature khaidi hinla, khara khaina borok Devanagari bai, o Roman bai no swinai bwla borok. Phiya borokno against wng phio. Tei borokno against wngo, nijini kursi no rokha khlainani bagwi, buini favor manwi tongnani bagwi, abo hwnkhe thik ase, tabuk borok abo hai sai tongo, kintu in future o chini bosongni, chini next generation borokno maap khaiglak hai se. I basa kun jugono develop wng thanani, kun jugono develop wng thanani, obo o ha srishti je dino wng aboni thekeno Kokborok basa utpoti wng phaimani o jaga. Obo to kebo jagani tubujakmani ya bwle. Borok je dino Tipra bosong je dino achaikha, aphuru no i Kokborok bini log logi no wngwi phaimani. Obo to buini jagani naharwi, solok naharwi sajakmani kok ya. Aswk bini history tongo. Chini rajarokni history tongo. Kintu tarpore bo i basano aswk negligence khlai tono. Belai kheno dukhojonok ghotona obo, belai kheno uanama singcha. Mane chwngno deprive khlaimani, chwngno satok pitok khlaimani, obo belai kheno chaya hai se. Tei kaisa kok tongo o jaga hai se. Tabuk rajyoni manoniyo mukhyamantri, rajyoni manoniyo mukhyamantri sai tongo tamo Roman script debo na. আপনারা ভেবে দেখুন, আপনারা কি করবেন ভবিষ্যতে এরকম সব। ভবিষ্যতে কি করবেন? ভবিষ্যতে tam khainai puchung. Mane bo ani word ni, ani language ni ekta word se bo kaham khe uchcharon khlai maya, bo sanai sabo. Number one. Number two, tabuk sak jora twi, songkha bwswk, 125 wngkha na maybe, ang kisa kisa pogwi thangkha, abo tongmani ani memory o. School no, Bangla medium school no, Bidya Jyoti ni bumung rwui English medium turn khaikha. Nwng jodi chini Kokborok no se, Kokborok no se nwng jodi Roman bai swinani no, bidesi horof, wngya khe ba bidesi ni script hwnwi accept khaiya, accept khaiya hwnkhe, nwng bai khe Bangla medium school no English medium turn khlaikha. O English medium ni Ingraji word khe Roman ya diba? Bo ki Roman tamo da saimaya? Na tamo? Ang abo se bono swngna muchungo. Hwnkhe aswk hasteni chwrairokno English medium o phwrwngwi tongma phwrwngwi tongmani? Hasteo kwbangma English medium school wng tongmani, missionary rok kwbangma school wngwi tongmani. Abono khe nwng tamo objection rwliya? Do missionary no objection rwliya? Nini government school tangwi nwng English medium khlai tongkha? And one, two, sorry, three wngkha na bodoi? Na, na, tabuk khe one ni simi no chalu wngkha na English subject. Wngkha na. Nini protekta class o nwng protekta kaisa elective subject hisabe nwng English tonwi tono ah jaga. Abo khai Roman horof liya. Abo khe foreign country abo ni liya. Foreign country ni liya. Ei oborok hinkhe tabuk choli tongo hai se. Kajei ang belai kheno condemn khlaio, ang personally obono belai kheno condemn khlaio. Chini rajyoni Manik Saha je kok sai tongmani, obono bo ang condemn khlaio. Rajyo o jodi Roman script no twi movement to choya kho tabuk phano. Chini bwskango exam tongo, ang nongni media ni bisingtwi chwrairokno obono sanai. Norok bindu matro kirina nangya, je borok Bangla bai swinani problems wngo, norok Roman swidi, bwskango je chini student rok tongnai, bindu matro kirina nangya. Ei Roman script ni bagwi chwng belai kheno satokjak kha, oboni bagwi chwng chini mane jeswk chak chwng hojom khaina nangmani, abo khlaikha. Tei bisi hojom khlai manlai glak, karon language emon ekta jinis, language no kuno din deprive o tonwi maya. Hingkai norok swidi, ta kiridi, swimani pore tamo norok simi single tonglak, chwng joto as a whole Tiprasa, je student swiwi deprive wngnai, bini ukologo tongnai, sabo tamo khai nainai, chini kok swinani chini se right tongo, chwngno chini script thik khainai, chwngno swinai, abo chini kok, chini mani kok hai se. Kebo no phano kiriyawi Roman bai no je answer swina hinwi uansuknai norok swi mano. Tabuk tei kaisa main problem wngmani hingkai, agi hingka se problem wngya do. Chini 1 to 12 jora jehetu Bengali script bai pori phaimani bagwi, Kokborok subject no Bengali bai swinani swiya, abo bini bepar. Swibo mano, Roman bai bo swi mano, jara Bangla medium porinai rok hingkai. Kintu jara nini ICSE board o porikha rwnai rok, CBSE wngko pattern o jara porikha rwnai rok, bongno ar to newly introduce wngmani o subject. Hingke borok to Ingraji bai mang pori phaimani, jemon Holy Cross, Don Bosco ni chwrai rok. Normally Bengali no borok kaham khe pori maya. Pori maya. Kaham khe pori maya. Hingke chini Kokborok le teibo se kuthuk. Teibo se kuthuk. Abono pori manya. Hingke borok jokhon proshno Bangla bai wngwi thangkha hingke, borok abono touch khai maya wngwi thangkha se. Ek ni phano answer ri maya. Sudu exam o simi ya, nini kwbangma competitive exam wngwi tongo. Chakri ni bagwi twlang tongya diba? Nini kwbangma TPSC ni through tei je porikha wngwi tongma rok, GRBT ni bisingtwi je porikha wng tongma rok, nini TET ni bisingtwi, STPGT ni bisingtwi je porikha wng tongma rok, abo English medium background ni phainai hingkai abono uttor ri maya wngwi thango. Hingke nwng aro ultimately, indirectly tamo ba? Tiprasano deprive khlainani se ble. Tiprasano number kom man rwnani, exam rogo tikiya khlai rwnani, abo se ble, abo sara tei mungsa ya hai se. Tei kaisa ma'am kwcharo swngsinai. Wngko je Sarbo Shiksha phaiwi class 1 ni simi 8 jora haino pass hwnwi khlai rwmani je chini CM sir Purna Chandra sir samani. O kokno twiwi nwng tamo statement rwna muchung? 9 ni simi ble no ma pori sinai. 1 ni simi 8 jora ble no haino pass wng sinai. Abo to hai. Abo actually nai do, abo Sarbo Shiksha phaiwi a scheme chalu khaikha. Abo o scheme actually kaham no sana thangkhai do. Bai khe kaham hwnmale 1 to porinai chwrai rok to aswk alert ya borok. Borokno hwnkhe khelar sole se pori ri twlangnani. Hwnkhe Agartala tei bini parshoboti elaka o je somosto school tongo, wngya khe ba je somosto borok a jaga tongo, borok to nini o remote elaka ni borok hai wngya ble. Borok to jotesto socheton. School o thanani swkang se bini chwrai rokno Ingraji alphabet bo phwrwngwi rwo, 1 2 phwrwngwi rwo, 1 2 phwrwngo, nursery hinwi rohorwi tongo. Mane 2 point, sorry, 2.5 bosor, 2.5. 2.5 bosor wngkha hwnkhe no nursery o twlango. Hwnkhe prai 3 bosor rogo hwnkhe borok mane truly rhymes theke arombo khaiwi borok choto khato, mane golpo rok, kwbangma acting rok borok khlai manthang sohor ni chwrai rok. Borokni to okhor ni somonde bo sini yangnani kuno scope se kwrwi kha. Nursery ni theke borok nourish khai tlangjak. Hwnkhe 1 ni simi 8 jora twi, wngya khe ba 5 jora twi fail wngya tongphano boni kuno loss kwrwi. Kintu chini o scheme o sense o hwnkhe belai kaham, o project. Phiya chini hwnkhe, chini buma bupha rok bwswk jora twi educated tongba, para tongnai rok, nini rega khlainai rok, borok din ane din khai, daily regularly borok samung khlainani thango, sarigo kiphilo, bini bwsa diporo mai de macha, ma de matugo, aboswi se saimaya. Habani phaikha hwnkhe mamui songo chao lengjagwi thu, phung hai khe ongkhorwi thango. Bwsa 3 bosor, 4 bosor wngmani pore phano bini okhor bai kunu porichito khlaijakya. 6 bosor wngkha khe, 5 bosor wngkhe school admission khlai rwo. Hwnkhe ang jehetu teacher wngwi phaimani ba, o problems ang face khai phaikha hai se. School admission khlai rwkha hwnkhe bumung porjonto swina rwngya. Abono. Bumung porjonto swina rwngya. ABCD okhor manya, 1, 2 theke arombo khai, mane bini okhorni somonde kunu gyan se kwrwi. Hwnkhe abo hai okhor gyan kwrwi no, nwng limited period nini class, subject bo to tong le na. Hwnkhe o okhor da pori rwnai, na bini je curriculum ni je topics abono da bono pori rwnai. Hwnkhe teacher rok bo himsim chao, chwrai bo himsim chao. O sense o hwnkhe abo belai kheno problem o khiklai kha chini chwrai rok. Hai phano upai kwrwi nini government ni circular tongo, fail ma khlai riya. Hwnkhe pass khlai rinani bagwi allow khlai rohok hwnkhe ati khe bo dal wngmang wngmang ses porjonto chini hwnkhe under matric ba matric jora thang hwnkhe matric o tini pass khai manwi liya bole. Ei amtwi khe chini ekdom nimno maner, ekdom chini quality wng sugwi thango chini student rok. Phiya kaisa kuisu tongo, aboni bising khub rare. Borok hwnkhe buma bupha chakri khainai rokni bwsa, master khainai rokni bwsa hwnkhe borok kintu sohoro tongnai haino borok manwi phaio. Hwnkhe borokni khe aswk problem wngya wngwi thango. Kintu percentage o prai 60% hai obo hai uneducated tong rwgwi thango chini borok. Mane o problem face khaio hai se. Hinkhe aboni bagwi ani hinkhe government thani ani suggestion ba ani request kobo tongna muchungo ang obo sab salaikha. Koyekjon borok rok bai agi interview rok rwphuru rogo hinkhe ang ma saka je o problem no overcome khainani hinkhe, o problem no overcome khainani hinkhe nwng kaisa residential school ma swnamnai. Hingke tabuk to ADC government o, sorry, ADC elaka o je somosto school tongo, a jaga rogo student songkha belai kheno simito wngwi thangkha. Kunu kunu jaga 10 jona, kunu kunu jaga 15 jona, 20 jona, 50 jona, 100 jona, hardly 150 jona rok wngwi. Aswk se chwngliya. Hingke panch jona, tin jona porjonto tongo. Hingke ani uansukma khe je je school ni student ekdom kom, nini panch jona, 10 jona obo hai student rokno chwng assemble khai twlangwi je kunu kaisa school o residential school swnamwi borokno hostel o tonwi school ni je period, school ni je period, boni class ni period, aboni pore phake phake borokno o je okhorok phwrwngwi mankha hwnkhe borokni o tamo hwnai detention wngmani ba fail wngwi tongmani, oboni theke borok overcome khlai manai. Ani jeta uansukmani, obo hai khlai mankhai chawano hwnwi ang khub uansugo ta. Jehetu education department o samung khlai phaimani, hwnkhe education bai dirghodin 22 years ang touch o tongmani bagwi aborok uaisuk uaisuk ano pain khaio hai se. Chwrai rok pass khai maya, mane bahai khe borokno overcome khlainani amtwi rok ang uansugo. Jora jora hai se. Khe ma'am, tei kaisa question ang bisinai, nini kunu sajaknai rok tong, teibo script no twiwi. Na, Roman script no twi khe obono. Obono. Ang sana muchungma khai government no binomro onurodh khaina muchungo. Chini Tiprasani okhorno, mane kok satani chini okhor selection no, script selection no borok hat riya hwnkhe no chanai. Abo chwngno no free haino ri rwthung. Ar chini borok jeta oboni oppose khlai tongnai rok, borokno ang buji rwnani muchungo, norok uansugwi naidi. Chwng Devanagari nakhai bo chini problems ni je chwng overcome khlai maya, chini Bangla nakhai bo chini problems chwng overcome khlai maya. Hwnkhe tabuk je own script ni kok salaimani, obo bo not possible, not feasible wngjago ani mote. Abo kun mote sombhob ya, karon chini tabuk Roman script bai nakha hwnkhe chini kwbangma chini profit tongo. Nini website ni software ni theke arombo khai bibhinno ni lekha likhi khainani mobile, computer, tabuk to onek technology ni jug bwle. O jaga rogo hwnkhe technology ni sai se up kasai thangkha nini AI ni jugo. Hinkhe o jaga rogo phano chwng nijino aswk khe chikon khlaiwi tongkha hwnkhe, kebo bai connect khlai maya jat script jodi tabuk chini adopt khlai kha hwnkhe chwng tei 50 years chwng back wngwi thanai hai se. 50 years chwng ukulok usului thanai. Hwnkhe jate aborok jotono bujilai kha hwnkhe belai kheno chao hwnwi ang uansugo hai se. Belai no nangmani kok ma'am, nini khugo chwng khwnai mankha tei hasteni lukurok bo khwnai mankha na. Tei kaisa kok ma'am swngna muchungo je Bisramganj o eba Bisramganj amchai no Nogor Panchayat swnammani. Abono twi bole tamo sana muchung je haphang rok ba abo ADC area no nahor ya pho. Borok boni ponchayat area no naharwi no borok nogor ponchayat swnamo hwnwi borok sakhlai kha. Hingke phiya chini Tiprasa rok hingke chini ADC area no naharwi abo borok nogor ponchayat swnamo hwnwi kok banglai tongmani no nwng tamo sao muchung? Abono twiwi ang sana muchungma khe hai, chwng actually chwngno belai kheno komjor nukha government. Nini bigoto 30 bosor je Tripura no rule khlainai, Congress sason khainai, borok bo chwngno komjor khlai langkha, belai kheno komjor khe nukha. Aboni pore 25 bosor, 25 plus 10, 35 years, chini Left Front government abo Tiprasano belai kheno komjor khlai langkha. Haino hai tabuk BJP sorkar phaiwi, oro bo haino Tiprasano kunu morjada rwliya. Ang thachingo Roman script beparo saka. Chini sentiment no borok rokha khlaina thangtani totally fail wngkha hai se. Hingke o jaga naidi, chwng ADC mankha buphuru hwnkhe 1984. 1984 o ADC khlai rwjakha Tiprasano rokha khlainani bagwi. 1984 ni pore till today as of now, mane tabuksak joratwi tin bar commission achukkha. Tin bar commission achuk achugwi ADC elakano non ADC, non ADC khai twlangkha. Chini kwbangma hano ADC ni bisingo tongmani obono ADC ni phatar khlai rwkha, excluded khlai rwkha. Obo hai kheno Bisramganj no bahaino one man committee last ni je tinta committee ni tabuk last ni committee one man committee only single se committee bo khoroksa. Bini netrite kun phake jani ADC no non ADC ni declare khlaiwi abono tam khlai rwkha, gram panchayat khlai rwkha. Hwnkhe chini hwnkhe to village committee wngo. ADC o hwnkhe village committee wngo, non ADC o hwnkhe abo gram panchayat wngo. Hwnkhe aro gram panchayat ADC elakano kun phako jani abo one man committee khlaiwi sudu Bisramganj no simi ya. Aphuru kwbangma jaga nini Champaknagar hai, Bisramganj, Champaknagar, hwnkhe Teliamura o kwbangma chini ADC elaka rokno aphuru no non ADC khlai rw, excluded khlai rw ADC ni theke. Hwnkhe chwng aphuru chini chetona kwrwi kha. Chini ADC non ADC khlaima chwng saimaliya. Borok tabukno GP khlai kha, GP election khlai kha, hwnkhe GP ni upgrade to nogor panchayat wngnai bwle. Tabuk nogor panchayat khlaina thangtani borok agi je elakano twiwi gram panchayat khlai kha. Tabuk hoito aboni baire thangwi da borok naharna naikha, abo tang saimanliya. Do abo gan clear ya. Hwnkhe chini abono twiwi most probably bwskang 13 tarik, 13 of February, chini aro deputation tongo hwnwi ang khnao, ang nijebo attend khainai hwn tongo. Hwnkhe ang thangkhe clear saimansinai. Tamkhai, bai de bai borok bai borokni khugo je khnamani. Borok khai sao, jetano agi gram panchayat khlaikha. Aboni area ni baharwi tabuk nogor panchayat khlainani bagwi notification rwo hwnwi ang khnao. Ga bujar twi kubui tang saimanliya, abo ang search khai manainai. Ke tamo hwnkhe ekta kok khe kubui, gram panchayat khaikha hwnkhe borok abono ritimoto nogor panchayat khlainai no. Hwnkhe chini movement prothom je gram panchayat khlaimani ADC elakano excluded khlaimani, aboni against chwngna nango tabuk chini movement. Aboni against to. Tangwi chini ADC elaka agi tongmano, abono non ADC khlaina nang. O je one man committee khlai khlaimani, abono ni bagwi se chwng tabuk sutchar wngna nango, ani mote. Khe ma'am no swngna muchugo tini je sakhlaijakmani village committee ni election phaiwi tongo hwnwi 10 years ni pore phai tongo abo hwnwi. Hinkhe election ba 5 bosor pore se phaimani. Khe tangwi abo 10 years pore phaina nangkhana. Abo bo tabuk ADC election bai attach khaidi hinwi sajak. Obo hwnkhe belai kheno i kok sanani swkang ang chini hani bubagra, His Highness chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma no belai kheno ang hambai ma rwo. Bono ang message bo khaikha, khubo khulumung janogo bono. Tamni hwnkhe only on bini chaitokmung baino tini chwng Supreme Court ni theke obo hai notification ba order ongkhormani nukha. Obono 2016 o wngmani. Hwnkhe chini India ni Songbidhano swijak tongo clear khlaiwi. Gonotontro jeta tongmani. Proti 5 bosor ontor ontor jekunu election ma wngnai. Nini Lok Sabha phano wngthung, Bidhan Sabha phano wngthung, ADC phano wngthung, Nagar Panchayat phano wngthung, bini tenure jodi 5 bosor complete wngkhe no wngnani kok. Phiya ba 2016 ni se tabuk 2026 wngnai. Pakka 10 bosorni pore, 5 bosor por por wngna tongmani, tabuk pakka 10 bosorni pore election wngna thang tongo. Abo bo chini Maharaj dape dape case khlai Supreme Court porjonto ma thangkha. Tripura ni theke o jaga ni chikon chikon court ni theke High Court wngwi, o chini o jaga ni court wngwi, o jaga ni theke defer khaite, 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 khaite Supreme Court porjonto ma thangkha. Bubagra ni chaitokmung bai obo wngkha, hwnkhe chwng khub khakchang kha, karon nwng nini entire ADC elaka o tamo choli tongkha sai se maliya. Aro ki rajtontro da tong na gonotontro? Nwng raja no bo oswikar khlaio haibo. Raja bo kwrwi kha phu. Chwng to chini raja no mani tong hai se. Bui moji mani thung moji mani ya, chini living history tongo, chini Maharaj tongo tabuk. Chini Maharaj Pradyut Kishore, 186 number raja kwlaio bo. Ge chwng to bono mani nai. Hwnkhe chwng to bui moji mani thung mani ya, chini to bubagra chini Maharaja chwng bono jotesto chini bwkhao chwng raja hai khe nugwi tong ta phano. Phiya o raja no bo kwrwi hino, gonotontro ni right o bo borok choliya. Nai nai di. Kintu borok Ma'am, kwcharo tei kisa haino hai. Roman script phro khe bomtwi rule sok phaikha, bomtwi ain sok phaikha je foreign country ni script no manaya hwnwi. Manaya hwnwi. Abono ta, abono uanama singse obo eto bikriti wngwi tongkha, mane nwng India bo, India ni kok saglak ang. Ei Tripura o, Tripura o obo hai aswk durniti wngwi tongkha. Obo chwng si tong phano, mane situtwi no durniti o hablai tong hai se. Ulta hwma hai se ma tong ang. Ang teibo nono tini mwnwi kothok kok sai khna rwano. Tabuk chini VC election tei ang khe sagana, chini Maharaja no belai kheno hambai khulumung janogo. Ekmatro bini chaitokmung abo chwng tabuk mannai. ADC election wngma bai sate sate abono attach khaidi hinwi jeto ongkhor kha. Ongkhorani khub sombhob. Hwnkhe chwng tabuk Roman script chini matter, obono chwng manya. VC election 10 bosor por, 5 bosor por por mana tongmani. Tabuk 10 bosor se mano, mwnwi kothok ya diba abo? Teibo mwnwi kothok, esa joke hisabe no nang sawano. Chini oro chwng, mane, mwtai rokno bo mani laio na. Chwng Lokhi no, Lokhi puja hwnkhe ekdom kobor chai mani laio. Lokhi hwnkhe sabo hwnkhe, abo hwnkhe, don somridi khainai. Don somridi khlainai mane no gwnang khlainai ta, sobchai rich khlainai. Kintu world o sobchai richest country hwnkhe sabo? Chwng aswk mwtai pujilai chwng na nangmani ya diba? Kintu sabo wngkha hwnkhe USA, sobchai richest country. Borok le Lokhi de palai ba. Aswk khe mwnwi mane chwng ulta ulta jotono world ni jeta mane civilized country rok jeta wngwi tongmani abono ulta omo se chwng cholio. Chwng o jaga chini twi no chwng puja khlai laio. Ma Ganga, Mata Ganga, mane tam tam rok ni chwng puja khlaio. Sobse twi kaham bo jaga saimano world ni Belgium o. Sobse cleanest water. Phiya India o se je Howrah rok belai moila. India ni nwng tam nino Jamuna, Ganga, Jamuna aswk pobitro. Pobitro hwnwi chwng khulumlaiya diba? Tirtho thanglai khulumlai. Mane abo just mwnwi kothok kok se do. Kintu sobse twi kaham world ni boro man hwnkhe Belgium o mano. Chwng Biswakarma mwtai no belai khe manlai na. Biswakarma khe tamo nini o automobile rokni. Chwng khai bolai no mwtai khulumo. Ar engineer mwtai ta. Engineer mwtai, engineer mwtai. Kintu e automobile rokni sobse leader sabo saima Germany. Germany ni engineer mwtai de tong bana. Chwng ulta wng tongya diba, chwng khai jetano palaio, buikhe aboni phol mano. Hai chwng tongkha ble. Hingke thik abo haino chwng Roman script sanma bo abo foreign ni pho. Hingke o jagani no election khlai di hingke bo abo bo khlaijakya. Tarporeo bo chini Tiprasa hajar, mane hajar kaya phano soto soto leader tong bole na. National Party o leadership khailai tongo. Ekta word da nwng bung thani theke khnakha. Chini Kokborok no safety khlainani bagwi Roman script nango, jibono ta saka borok saya. Not only that, ang sobse uanamani hingkai taklai mas pogwi thangkha. Bes 2-3 mas swkang. Chini rajyoni mukhyamantri haino hai chini Bru rokno, chini Riyang takhuk bukhuk songno, borokno Chittagong Hill Tract ni phaio hwnwi samani pore bo chini leaders rok kok thaisa phano saya. Bwswk uanama singcha naidi. Uanama singcha. Tangwi Chittagong Hill Tract ni phaio hwnjakna ba? Riyang rok o jagani origin. Chwng Tiprasa rok, mane, I mean, Tiprasa bolte chwng tai ko jagani Debbarma, Jamatia, Punjab phano kha. Oborok jeswk sotto o jagani origin, aswkno kubui chini Bru bosongni takhuk bukhuk o jagani. Je bosong Rai Kwchak ebong Rai Kosom, nijini buddhi bai, nijini technology bai, o jagani senapoti wngwi chini raja rokno save khlai phaimani. Borokno chwng Chittagong Hill Tract ni phai hwnwi sai tongo. History bekha khaima kwlai diba bo? Khe sana thangkha hwnkhe tabo against o kwlai rwnai. Norok khe biyani phaiba hwnwi swngthai. Ulta borok ayang nani phainai. Agi to khnadi. Agi to chini Tripura ni demarcation to obo haya tongmani do. Chittagong Hill Tract rogo chini Maharaja ni jomidari tongo ah jaga. Kintu tai bole Riyang rok ah jaga ni utpoti ya. Maharaja ni dokholo tongo. Borok Maharaja no tax rwo. Hinkhe ah jaga ni bo naikani khlaio hai se bini under o tongbaimani. Kintu chini India bai merge wngmani pore chini Tripura ni demarcation change wngwi thangkha. Tai bole to Riyang ah jaga ni phaiya ble. Suda bo simi diba 2018 o IPFT tongwi BJP khomota phaimani. Kintu se IPFT no bahaino ugrobadi hwnwi sai tongmasa. Abo bo nukya bwle neta rok. Abono bo nukya. Aboni bagwi nang sao chwng sadharon chikon sa bepar. Tini romdi biscuit, cha biscuit phano wngkha. Mai mamui, mai mui chanani bagwi bazar phano khaikha chwng. Chwng haino je nukmani da khosoi tubu. Saiwi, saiwi. Sai, tamni bagwi sa hinkhe? Hamya rok da phai phano. Hamya rok da phaino. Mane chwng human being sob somoi no kaham no naitugo. Na? Chanani phano wngthung, chumnani phano wngthung, ani budget o je tongmani bising phano ang kaham painani. Hamya no chakha hinkhe sabo khoti wngnai? Hamya paitubkha ani loss wngnai hai ta. Hingke ri paina thang khe ani yago jeswk budget tongo. Mane bazaro to costly bo tongo, kom damni bo to tongo na. Hingke ani budget ni bisingo je ma mano phano ang ghonta ghonta bui ri rok nailaiya diba? Dugan se koita bari pai. Hingke abo tamo mean khai je each and every person borok human being ni nature kahai tongo, borok kaham no naitugo. Search khlaiwi naitugwi kaham bo a manwi no paio. Tini alu pai tiphika, gudok chana bagwi. Ang tini chakha hwnkhe abo khwna soni nani bohok no ongkhorwi thango. For the time being abo kisa jorani bagwi chanani no se ang aswk khe naitugwi paio hwnkhe. Ani long time ang tongwi thanani, ani bongso poromporai tong thanani, ani hani bagwi ang kaham naiglak diba? Naithai kwlai khana bwle na? Hani bagwi. Ang je chatwi tini ani kunu future kwrwi, je party o tongwi ani dophani future kwrwi, ani bosongni kunu safe secure kwrwi, ang tini salsa hamano, 5 bosor hamano, 10 bosor hamano, ani next generation ni kunu future kwrwi, ang tangwi o party no khaina kwlai. Kaham khe chinta khaina khe haya diba? Kintu chini bororok abo hai uansukya. Ulta. O thaichungo samani kok ulta. Abo hai wng phaio kha. Abo hai uansukya. Borok khe uansuk tamo tini ang o jaga montri wngwi ma tong hwnkhe. Montri wngwi ma tong hwnkhe ang ani generation jesma wngwi thangtung. Abo se nahadi. Hingke chwng party khlaimani, party khlailaima bo naidi. Norok to, nwng to saimano ang to kaisa party ni no belongs khlaio, Tipra Motha ni wngwi. Hingke i Tipra Motha, tangwi chwng Tipra Motha khaina kwlai. Tabukni i dino, mane ajke date o tangwi chwng Tipra Motha khlainani kwlai. Tei chwng bazarni mwkhitwng kaham nai paima hai, ri chum kaham nai paima hai, party no bo to chwng kaham nai ma khainai bwle na. Hingke o jaga no just calculation khlai nai di. Tipra Motha ni ideology tamo? Onnano national party nini BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, bongni ideology tamo? Tipra Motha, Tiprasa ni bagwi tamo uansuk? BJP and tei alaida party rok. Borok tamo uansuk nwng chinta khainani uchit bwle. Party khaika mane no, jekono political party khaika mane no nwng nini future no secure khlaina muchungnai, nini bongso no secure khlaina muchungnai, aboni bagwi chwng party khlai lai bwle. Hwnkhe o party no khaina thangkhe chwng bini ideology first ma nainai. Hwnkhe tabuk chini Tipra Motha ni ideology hwnkhe tamo hwnkhe o jaga chini Tiprasa no jug jug romwi o jaga secure khai kwlangnai. Bahai khe secure khainai nini ADC o land rights manmani bisingtwi. Jaga to main bwle na. Mane kok salaina thangkhe belai kok phaio kata tini. Jaga to main. Ha no buma kintu. I ha o no chwng achaio. Thwima bo ha o no chwng kobolwi thangjago. Sokjakma phano wngthung, phobjakma phano wngthung. I ha o no chwng phosol khlai chao. I ha o no chini jabotiyo chini vitamin da hwn, nini carbohydrate da hwn, fats da hwn, twma twmi twi the karon khai joto ha o no chwng man bwle. Hwnkhe i ha no chini bagwi save khaina nangya diba? Ek number. Hwnkhe i ha ni bwsa chwng Tripura o Tiprasa rok hani original bwsa wngmani pore, original bwsa wngmani pore bo i hani odhikar chini yago kwrwi, chini borokni yago kwrwi. Obono rwnani bagwino chini Tipra Motha, chini Maharaja obono rwnani bagwino chwng fight khlai tongo muloto. Hwnkhe Tipra Motha no khaitwi kwlaiya diba? Tipra Motha no hamjaktwi kwlai kheno bwle o jaga. Abono karwi tei tamo hwnkhe nini achai phaiwi je kok samani mani kok. Obono kaham bini goron rwui, bini structure kaham rwui bono secured khai kwlangnani chini next generation bagwi. Tam bai hwnkhe Roman script bai. Abo chwng ma sanjago ka. Abono karwi i entire Tiprasa no wngya khe bo ADC elaka no develop khlainani hwnkhe ADC o nwng direct fund rohorna nango. Abo chwng sanlaijago kha. Without rang, nwng kintu develop ni kok uansugwi maya. Rang tongna nangnai. Chini entire ADC ni area hwnkhe 7132.56 borgo kilometer. Hwnkhe o hano rokha khai kwlangnani. Hwnkhe chini land rights ba land, hani odhikar nangnai. Aro je tongnai borokni bagwi 7100, bwswk sakamo, takswk pogwi song. 132.56 borgo kilometer je tongnai, i borok rokno secure khe kwlangnani. Borokni o jaga nini rangni thongno kwrak khainani hwnkhe bini kwbangma rang ajijaknai ba rang phaijaknai, income generate wngnai, obo hai jagarok nini market rok chwng nangnai. Nangnai. Oborokno entire develop khlainani hwnkhe, entire develop khlainani hwnkhe, o jaga rangni thong kwrak nano, rang phaina nango. Ye tabuk bortomano obo tebsa kok kwbangma phaichuka. Bortomano chwng jodi budget ni kok, rangni kok salaikha hwnkhe belai mwnwi kothok. Chini TTADC no bwswk budget rohorjak saiman, tabuksak jora 2025-26 ni 5.60 crore, mane 5 koti 60 lokho taka. 5 koti 60 lokho taka tabuksak jora twi rang rwjago. Chini budget tongo 8.60 crore. Chini across the state ni budget hwnkhe prai no 30, mane, 33,000 crore. 33,000 crore prai. Tei kisa se kom. State ni? State ni. Across the state ni budget. Khe TTADC o sokphai mani TTADC o budget khlaijak matro 8.60 crore. O 8.60 crore ni se tabuk jora twi 5.60 crore se rohorjak. Hwnkhe, aswk bai nini 7132.56 borgo mile o tongnai borokno bahai khe develop khlainai? O rang bai khe khlai mano? ADC o. Obono no yakhothon khaiwi je ono party khainai chini Tiprasa rok, bo hwnkhe belai aswk kwbangma kwbangma rang rohoi tongo. Je ADC haphango tongnai rok, achugwi tongnai rok, boro jagao develop khlai kha hwnwi kok tisa phi bai o. Ang kisa jeswk sa ang saimamani ani jana mote, prai 30 theke 35 crore thango kormochari ni beton every month. Hwnkhe tamo bai develop khlainai? ADC o doptor tongo matro 21, 21 ta doptor tongo. Ni 21 ta doptor o Education Department kok kisa sachini. Primary school tongo chini 1420 ta school tongo. Primary school. SB mane senior basic school tongo 212 ta. 1420 plus 212. Abo chini tabuk TTADC bai run khlaijagwi tongo. Sikha khetre chini budget bwswk saiman? 1.79 crore only. Ek ekta school bwswk kwlai khana? Ek ekta school bwswk rang kwlai khana abo? Mane aswk khe funny khlai tongo chwngno. Kintu chini state ni, nini national party o jara khai tongnai leaders rok, borok obono twi bindu matro chinta khlaiya, bindu matro kok saya. Uporonto tam khlai borok chini i Tipra Motha sorkar no blame khlaio. Blame khlaio. Nini sikha khato matro 1.79 crore bai bo tam develop khainani? Tam develop khlainai bo? Hwnkhe aswk khlai chwngno kosto khlaiwi satogwi tono. Bahai khe wngnai seman thanai bosoro 2024-25 hwnkhe 28,000 crore state ni budget. Aboni bisingo TTADC no rohorkha matro 6.79 crore. Mane 1000 crore phano se kaio. Hwnkhe area le bwswk bangwi tongkha ba chini? Hwnkhe obo hai khlai chwngno khlai tongmani. Ei oboni theke rok khangna bagwino. Oboni theke rok khangna bagwino chwng naio ADC no soyong sompurno full fledged kaisa separate state khlai rwdi, je boni state ni bumung Tipraland phano wngthung, Greater Tipraland phano wngthung, wngya khai nini Manik Land phano khlai rwdi ta, bung bai chini apoti kwrwi ble, Modi Land khlai rwdi, Amit Shah Land khlai rwdi. Chwng borokno bo naslaiya hai se. Tamo khai chwng safety wngnani bagwi chwng ma chaitok kha. Chwng rok khangnani bagwi chwng ma chaitok kha. Chini jonosongkha komwi tongkha. Chini jonosongkha tabuk aske date o nwng jodi census rok khlai kha hwnkhe, chwng tinini date o jodi khlai kha hwnkhe chwng below 20% wng thangkha hai se. Kagoje kolome chwng 31% wng tong phano, practical aswk kwrwi. Hwnkhe oboni hoite rok khangnani bagwi chwng chini chwngno separate state khlai rwdi. Chwng to Bharat ni hoite yakagwi thanano kok saya. Chwng to oro no tongnai, Bharat ni ongo rajyo wngwi tongnai. Nwng jeta Bharat borsho kwbangma state nwng jodi create khlai rimano hwnkhe tangwi chwngno kheno create khlai rimaya wngna ba? Nwng obono khlainani bagwi nini songbidhan songsodhon bo khlaina nangya. Bharat ni songbidhan 2 ebong 3 daro jeta swijak tongmani. Abo bai nwng chwngno khlai mano hwnkhe chwngno khai tang khlai wngkha ba? Nwng tini Assam no swkagwi Meghalaya khlai ri mankha. Assam no swkagwi Nagaland khlai ri mankha. Assam no swkagwi nwng Mizoram khlai ri mankha. Hwnkhe nwng Tripura ni theke Greater Tipraland swnam ri manliya? Chini Tripura khe borok jepho se khai maya. Phiya ba khlai mankha mo. Tangwi khlai hwnkhe chwng khe orthodox do chini borok. Mane kaisa tongya diba, belai sijago. Belai sijago, chwng agi puila Tipraland sanlai phuru bo ha chwng thangkha khe, iko ha sanai rok phaikha, borokno tukri bai, gudal bai ha rohordi, amtwi rok se chwngno bengo khlai. Tamni bagwi khlai tong hwnkhe borok bui bai chabi mothoro alka borok, borok khe mwsao hai se. Borok jibon phano deeply chinta se khlai naiya. Bongni next generation tamungno bo jaga thang khlaino, aborok borok jibono uansugwi sinai. So aboni bagwino ang sana muchungo tini, chwng party phano khlai di, bazar ni alu phano pai di, bazar ni dukan ni ri phano pai di, chwng kaham naino paio hwnkhe, party o bo chwng kaham naino ma khlainai. Hwnkhe tabuk chini bagwi sobse best party chini rokha khlainani bagwi kok sai tongkhe Tipra Motha, chini rang puisa ni thongno kwrak khlainani bagwi kok sai tongkhe Tipra Motha, chini entire chini next generation o safe secure khlainani bagwi kok sai tongo hwnkhe abo Tipra Motha. Tangwi chwng oino party khainai ba tabuk? Ani mote, ani mote je tabuk oino party khlai tongnai, Tipra Mothano karwi oino party jara khlai tongnai, borok khe nijini yakungo gudal bai tanwi tongo, tanjak tongma bo saimaya, yapha tolani ha kochogwi tongma bo saimaya hai se. Amtwi chwngnai. Abo hai khe ani observation ang ma tongo hai se. Ke ma'am, tei kaisa swngna muchungo je, TTADC o Tipra Motha phaimani 5 bosor kakha. Right. Hwnkhe 5 bosorni bisingo twma twma khaikha, hwnkhe tabuk bwskang election paimani yagulo le twma twma khaijaknai? First ang nini puilani proshno no ang uttor rwna chaitoknai. Jodio ang ADC ni administration o kwrwi phano, jototuk ani knowledge o ba ani mokolo jeta nukmani. Chwng hachalo tongtwtwi ba phataro tongtwtwi nukmani abono ma sachinai. Karon administration o hapnai rok, EM, MDC rok hwnkhe aboni teibo kaham khe uttor rwi mankha mudo. Hai phano ang je saimamani mote tabuk as of now, chini Sub Zonal Development Office tongo 46 nos. Hwnkhe Zonal Development Office tongo entire ADC elaka o 10 ta tongo, 10 ta. VC tongo chini 527 ta, abo to agino. Hwnkhe department ang thaichungo saka chini 21 department tongo. Department wise samung kwbangma khlai laikha hai se. Nini DWS department theke kwbangma water tank rok distribution khlaikha bigoto 5 bosoro. Hwnkhe o 46 ta sub zonal ni bisingo 13 ta hwnkhe suai suai Tipra Motha phaiwi khlai phaimani. Sub zonal office swnamkha 13 ta, zonal office swnamkha soita. Tipra Motha rok phaiwi abo kwtal khlai establish khlaimani. Hwnkhe more than 6000 ni se phano kwbang, 6000 ni se phano kwbang beneficiary rokno financial help khaikha hinwi ang khwnao. Je mannai rok samani mote. Khe nini tourism department rogo thangkhai tabuk ADC o kaisa chini buru takhuk rokni kaisa gan tongya da, Sograi hinwi. Sograi. Sograi boli bai hini hinwi. O music tamwi je kaisa water fountain wngmani, abo very beautiful ebong nainani moto. Abo khlaikha chini TTADC government o Tipra Motha achukmani pore abo wngwi tongo, wngkha. Hwnkhe kwbangma somajpoti rokno waisa jaga baklaimani. Nini chini kwbangma chini somajpoti bibinno caste ni, bibinno subtitle ni, nini Debbarma ni, Riyang ni, Rupini ni, Koloi ni, abo hai khlai Darlong theke arombo khe every caste ni no somajpoti rokno jaga bakkha hai se. Bono sanction memo rwjak kha. Hwnkhe ang jototuk muitu mano hospital ni seat agi most probably 50 ta tongmani wngna. Abo tabuk 150 ta da 200 ta khlaijak kha phu. Hwnkhe abono karwi duita da bwswk bo playground rok khlaijak kha, synthetic playground. Hwnkhe tinta, khub sombhoto tinta sports school rok open khlaijak khana. Hwnkhe nini ICA department theke bo haino kwbangma chwng Tripura Idols rok hinwi nuklaikha. Prize rok laima nukha. Abono karwi chwng phatar haste rogo bo twlangjak kha. Chini o jagani rwchapmung rok, mwsamung rok. Mwsamung rok no. Chwng London rogo thangwi mwsa phaima rok nukha. Oborok chini culture no develop khlaimani no hai se. Chini rich culture no buini hao twlangwi show khlaikha, borokno phunukmani oborokno. Abono karwi nini tam sana klai bono income generate wngnani bagwi, wngya khe ba nini kwbangma chini bekar rok thangnani bagwi Tipra Ham scheme hwnwi auto rwlaima rok chwng nukha. Bigoto ei pasta bosoro kwbangma auto rok distribution khlai laikha. Abo subsidy rok tongo. Hwnkhe atwi khlaino kwbangma school upgrade khlaijak kha, English medium khlaijak kha. Hwnkhe motamuti je ang thaichungo chini budget ni kok saphuru nono saka. Aswk budget komni bisingo phano atwi khlai samung khlai mankha bo ekmatro Tipra Motha sorkar wngwi no khlaikha. Hwnkhe overall chini sakao to bubagra tongo, bubagra joto EM, MDC ang asa khlaio. Chini joto Maharajani instruction bai borok samung khlai tongo. Hwnkhe elaka rogo agini slai rignai rok baklaimani, khwtwng rok baklaimani to chose cholailiya. Hwnkhe abono karwibo nini kwbangma musical instrument, harmonium rok, tabla rok, hwnkhe jara o para o tongnai rok, kirton mwsanai rokno boni kirton mwsana phuru je boni nangya diba, je instrument nangmani, jon joniya da hwn, meltwng da hwn, tam tamo rok tamlai rok, aborok baglaio. Abo i pasta bosoro protek bosorno baglaio hai se. Hwnkhe o Sintex rok baglaimani, khwtwng baglaimani, every year no baglai tongo, bosoro dui bar o kwlai baikha. Hwnkhe tabuk khai chini bwrwi rok, madam, rignai rok tei takna muchungliya, rignai, mane khwtwng ta baksidi, hai se. Hwnkhe agi hwnkhe mane khwtwng bakma rok chwng aswk nukya. Nukya. Bakma se nukya. Tabuk khe tasta baksi ri hinwi hwnkhe onek better samung khlaijak kha hinwi ma hwno hai se. Tabuk rignai rikutu set baknani bagwi ready. Bwrwi rokno khwtwng to bakkhano, tabuk hwnkhe jara rignai tak maya rok, bwrwichwk rok rignai rok khwtwng bakphuru chwng nukha, borok khwtwng twlang thangphano borok tagwi maya. Bongni saririk aswk abo hai burangwi thangbaikha. Hwnkhe chwngno uansuk laikha, bo Maharaj no bo chwng propose khaikha, Maharaj request khailaikha, bo khwtwng to taknai to taguno. Kintu yago takmani teha choru. Ya hai phano jara takmaya rokni bagwi rignai rok rima khe chao. Abo log logino khwtwng jara twlangnai twlango, hwnkhe jara rignai borokno rignai rwnani bagwi rignai bo arrange khlaijak. Tai rignai bo baglainai hai se. Hwnkhe obo hai kheno kwbangma chini bororokni tuktak chahida. Abono karwi bo nini B.Ed course rogo bodoi most probably financial support khlaijak khana. Hwnkhe coaching rok rohorjak khana, IAS, TCS obo hai rogo. Hwnkhe o nurse training rwrwui Japan o rohornani bagwi bo try khlai laikha. Thang khana koyekjon. Khorokbwswk thang kha abo knowledge o kwrwi. Hwnkhe obo hai. Mane entire Tiprasa no bahai khe samogrik orthe develop khlainani. Abo kintu ei 5ta bosoro onek mane bibhinno angle no abo chinta khlaijak kha, kisa kisa khlaijak kha hai se. Chwng agi Tipra Idol rokni kha khna ba. Chini borok rwchapmung kwrwng tongnai rokno chwng nusu nukya. Nusu nukya. Borok bongni talent no focus khlainani bongni scope se kwrwi. Hwnkhe kintu i Tipra Motha phaimani bisingtwi obo hairok nukha hai se. Eta football league to cholini tongo hai se. Hwnkhe protekta zonal, sub zonal o kwbangma thwngjaknai. Nini indoor game thwngnani bagwi carrom board the carrom board khai aborok bahai distribution abo khai ekdom simple matter se. Football, volleyball, net the carrom board khai basketball, cricket ball abo hairok bakmani to abo to sadharon bepar se, abo to ritimoto baklai tong. Tak bo zonal zonal abo baklai tong hai se, jaga jaga abo hairok baklai tong. Hwnkhe onek kisu samung khlaijak kha hinwi chwng uansugwi mano ta. Hwnkhe tabuk election paimani yagulo le, hwnkhe jodi election o Tipra Motha no achuk kha hwnkhe, achukmani yagulo le Tiprasa ni hamkraini bagwi bumtwi khe yapri najakno? Chwng to chini jeta ideology. Hothat chakhlai to samung khlai maya. Chini abo, chini actually jekunu samung khlainani bini puila hwnkhe bini vision tongna nango. Chini vision to Tiprasano phiyoknani. Aswk jwngjalo kwchai tongmani ba kwlwgwi tongmani oboni hoite chwng Tiprasano phiyoknani. Obo si Tipra Mothani vision. O vision no sogwinani bagwi chwng tabuk mission o hamlai tongo, mission khlailai tongo. Chini mission hwnkhe tabuk ADC o punorai dokhol khlainani. Abo chini mission, 2026 ni mission. Hwnkhe dokhol khlaimani yagulo chini je pending, chwng je tabuksak porjonto manya sanwi tongmani, oboni bagwino chwng teibo joralo babe chwng fight khainai. Tam tamno khainai hwnkhe chwng saimano, 2019 o, 2019 no o jaga state o cabinet o 125th Amendment Bill hwnwi bill pass wngwi thangjak. Cabinet o approve wngwi thangjak abo. Abo tabuk parliament o kwchai tongo. Hwnkhe o 125th Amendment Bill tamo hwnkhe a jaga o nini tamo tong hwnkhe a jaga direct fund ni kok swijak tongo. ADC no central government direct fund rohornai. Direct fund tamo obo chini borok onek, onek somoi bujiya rok wngo do. Tamno direct fund hwn hinwi sao. Mane central ni sorasori rang rohormani obo da direct fund. Hai rok khe bo swnglai. Hwnkhe ang obo tini o channel ni bisingtwi ang chini borokno clear khe sana muchungo direct fund tamno hin. Hwnkhe direct fund hwnkhe obono hino ADC bini elaka o bwswk joratwi fund nang, bo nijino abono budget toiri khlai mano. Buskha? Budget tabuk bo khlaio. Hwnkhe kintu tabuk hwnkhe bahai budget toiri khlaiwi borok o jaga chini state o ma rohoro. State government abono nai bo ichha, naiya bo ichha. Ang khai asa khaio khub somboto nas naiya na. Chini ADC ni budget no borok nas naiya na. Borok haino chini across the state ni bagwi je budget phaimani, aboni lump sum thok kaisa amount, abo borok obono ADC ni rohordi hinwi riro. Kunu hisab khlaiya hai se ADC ni bagwi. Hwnkhe direct fund hwnkhe omo hai nungnai, o jaga je nangmani, Tar mane nini nukhungo nwng je rang nangmani, abo nwng to sio na, ani dino usuk usuk khe nangkha, ani maso usuk nango, ani chwrai porinani bagwi usuk nango, ani bazar khoros usuk nango. Nwng to budget khaima bwle. Obo hai khe ADC bo khud budget khlainai, bo abono direct central o rohornai. Hwnkhe central government tamo khainai, bino budget no naiwi je rohormani abo state ni treasury rohornai, state treasury twi rohorwi abo ADC ni thani thanai, state abono 1 taka phano narwgwi maya hai se. Sudu state ni treasury simi use khlaijaknai rang phainani bagwi. Ei obono hwno direct fund. Hwnkhe 125th amendment bill o direct fund tongo. O jaga nini land rights tongo. Hwnkhe nini kwbangma chini ADC elakani bising je resources tongmani, nini hasing phano wngkha, wa phano wngkha, nini tabuk pathor rok phano wngkha, tubunani wngkha. Hwnkhe vital ma tanya diba? I vital ni puisa porjonto ADC government thani sogwiya. Hwnkhe ADC ni property tubui tongo, kintu aboni rang sabuna hwnkhe abo state government o. ADC o maximum forest tongo. I forest ni rang sabuna hwnkhe state government o. Hwnkhe 125th amendment bill aborok bo swijak tongo. ADC ni je property use khlaijak tongmani, aboni je tax najak hwnkhe abo ADC government o rwnani wngthung. Aborok jotono clear tongo. Hwnkhe sorbopuri tamo tong hwnkhe teibo chini tabuk je 30 ta seat tongmani achukthai, abo 50 ta wngnai. Hwnkhe 50 tani bisingo 46 ta, soita hwnkhe nominated wngnai, soita no karwi tei 44 ta hwnkhe election wngnai, jodi 50 ta wngkha hwnkhe, ei aborok jotono swijak tongbai 125th amendment bill o. Hwnkhe kaje 125th amendment bill chwng tumung mankha hwnkhe, chini ADC o chwng jeswk nangsak rwi manya phano, jeswk nangsak rwi manya phano ontoto 90% chwng fulfill khlai mannai. Abono karwi chini tei kaisa most priority hwnkhe tripakhik ata jata khlailaimani Maharaja bai. A jaga bo same chini 125th amendment bill haino, a jaga ni chini sanmung rok bo haino. Direct fund theke arombo khaiwi, land rights theke arombo khaiwi, aro bebak no tongbai. Hwnkhe nini TTAADC ni seat barina rok akhoro bebak tongbai. Abono phano chwngno rwdi. Hwnkhe abo mankha hwnkhe bo haino chwng kokni kok romdi chwng state maya phano, nwng state mamani equivalent no wngwi thanai hai se. Chwng rajyo mamani soman wngnai. Jodi 125th amendment bill abo chwng mankha hwnkhe, wngya khe bo chini Maharajani tripakhik chukti no chwng mankha hwnkhe, abo rajyo manmani soman no. Rajyo manmani soman no. Tei kaisa chwng uansuknai mano tamo, chini tabuk je bortomani chini Tripura. Abo to ek songe full fledged state wngya bwle. Chwng Tripura ni history saima bwle na. Chwng je dino Bharat bai merge wngo, aphuru chwng full fledged state ya. 1956 o thangwi chwngno UT khlai rwkha. 1972 o thangwi chwng obo state hinwi declare wngkha. Tripura ni history bo to hai bwle. Hwnkhe tabuk chwng jodi twrwk twrwk 125th amendment bill aboni mutabek chwng jodi UT wngkha hwnkhe, ba chini Maharaja ni tripakhik chukti ni bisingtwi chini ADC ni je dabi jeta chwng khlai tongmani, abono mankha hwnkhe, abo mane UT ni category o thang sogwi nai. Do. Hwnkhe aste aste o abono base khlaiwi chwng to tabuk 587 ta ADC village no se, abono twi chwng Greater Tipraland sanwi tongo. Hwnkhe o 587 ta ADC village no twiwi tabuk jodi chwngno chini sanmarok rwkha hwnkhe abo chwng UT ni soman wngnai, UT ni category thangnai. Hwnkhe abono full fledged state jephuru khlaikha hwnkhe Greater Tipraland wngnai. Aboni bagwino first chwng chini o manthairokno sanlai tongo. Hwnkhe chwng to 20 theke 22, 23 ta seat tubui phaino tongo. 2026 o ADC o. Hwnkhe chini sanmarok to chwng 100% khlai maya phano, ontoto 90% chwng jeske phano fulfill khlainai hai se. Chwng Tipra Motha emon ekta party, obo political party, obo wngkha movement party. Saboni bagwi movement khai khe sudu Tiprasani manthai soktaini bagwi, Tiprasani survival ni bagwi, Tiprasani adjusting ni bagwi chwng movement khlai. Hwnkhe aboni bagwino chini bwkhao bo jotesto borosa tongo, jonogon chwngbaino tongo, 100% wngya phano 90% chwngbai tongo. Aboni bagwino chwng ADC o phainai hinbo saimano. Tamkhai o jumla party BJP rok hai chwng 28 ni 28 rokni saya. 28 ni 28 rokni chwng saya hai se. Borokni 28 ni 28 ni samani abo Nichoi kaisa na kaisa bar jaga rohoicho tongo hai se. Without rohoicho borok atike o kok sai si maya. A kok ang tini sana muchungo hai se. Belai no nangmani kok salaikha ma'am. Puilani simi je khwnawi phaimani kwbangma no swrwngjaknai bo mankha nini thani bo. Belai no hambai ma'am. Hambai, nono bo hai. Chini khorango. Hwnkhe belai no hambai ma'am, haino hai tei waisa maya pharphio chini khorango manjak phaimani bagwi tei kaham kaham kokrokno sawi chini Tripura hasteni lukurokno sawi khwnarwmani bagwi. Hwnkhe obo to hai khlaino nangmani kokrokno sawi teibo chwng thanglainai bwskangni salrogo. Omo to hai khlaino choyawi naiwi tongdi chini khorangno dal bidal topic no twiwi je bwskangni election rogo twma twma khaijaknai tong ya khe ba borokni je sajaknai tongmarokno bo lukurokni bwskango tubui phainani bagwi chwng salbrumno omta hai khe chaitoknai khe tinini bagwi o koklam orono mwthak laisinai haino hai ma'am no tei waisa hambai. Hambai, khulumkha. Belaini khulumkha. ভালোবাসা যেন আমাদের পুরো পরিবারের সঙ্গে থাকে, তার জন্য আপনাদের সকলকে স্বাগত, আপনাদের Haino hai norok jotono lamsogo chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Hwnkhe chwng haino hai tini tei waisa norokni bagwi naithothok kaisa kaham. ভালোবাসা যেন আমাদের পুরো পরিবারের সঙ্গে থাকে, তার জন্য আপনাদের সকলকে স্বাগত, আপনাদের Haino hai norok jotono lamsogo chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno.